Je n'étais pas poète. J'étais homme, j'étais femme, plus acide et bois sec. À moi les morsures, le fragment, la perte. Flanc désaxé, épaules brisées, perles miennes. J'étais trans, à même les os, dans mon fer intérieur. Je n'étais pas poète. Je n'avais que cette bouche à l'envers. Une mitraillette née déchargée et des soleils à encadrer. Et le visage couché dans le caniveau. Temple ou marchepied, je regardais passer la vie. Me livrant sans trêve la nuit en danse éclaboussure. Je n'étais pas poète, j'étais bloc et poussière, eau rouge et crachat sauvage, caravelle percée qui remonte la mer fuyeuse du quotidien. Ma torse nue faisait le ménage sur les bitumes de toutes ces villes où nul aube ne sait courir. L'œil volcanisé, je veux bien, mais je n'étais pas poète. Je marchais au milieu d'une marée de fauves. Leurs dents m'arrachaient le verbe et le plastique achevait chaque veine de mon corps. Lune galvaudée au premier trottoir venu, on n'écrit pas avec les entrailles. Elles forment des phrases trop lourdes pour nos petits carnets. C'est toujours aux mots qu'on fait payer le fracas. Une fois l'horizon peuplé de silence, on songe aux langues qu'on n'a pas appris à parler. Quand on tranche une gorge, vous voyez sans doute son langage débordé comme un soleil trop mûr. Ce n'est pas tant les soupirs qui épuisent, c'est la nuit qui envahit le cri. Il suffit de mon visage pour composer le récit du sang. Le nom paré de blessures, je n'étais pas poète. Joue muet, forêt brûlée. J'avais les mains cachées derrière le vide et le cœur endormi dans une laverie automatique. Et je passais mes rêves en examen et je repassais ma fièvre à chaque levée crépusculaire. L'ardeur crevée dans la marmite urbaine, les bagages abandonnés au ciel mort, le nombril scellé au néant le plus abouti, et je grimpais le seuil clinique de la désolation. J'étais frais, tel le pain qu'on désire, triste, comme la croûte qu'on se retient de casser. Je n'étais pas poète. J'étais l'acacia violée. L'oiseau piégé au nord d'un arbre poison appelé modernité. J'étais cette soif huée à même le fleuve que firent pourtant jaillir les bras de mes ancêtres. J'étais cette faim, humiliée comme une chair traînée dans un combat à la hache. Ma phrase s'en allait sous les semelles et on m'invitait à écouter la vie dans les discours officiels. Le corps traversé par des miroirs, je contemplais par-ci des opacités me ravager, par-là un désert me travailler jusqu'à éclore des songes amers. Je n'étais pas poète. Je laissais les fleurs pousser en moi et l'éclair battait ma porte à la minute. Éternel ma rage, le sang facile et le champ opaque face à l'obscur. J'avais l'âge de la pierre légère et l'esprit taillé contre le front fixe. Je n'étais pas poète. Je n'avais dans le sac qu'une prose entourée de cadavres.